Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachikmanta kay punchakunapi llankaykunata riksichinkapak chayamunchikmi. Yalishka viernes 3 de junio punchapi mashi prefecto Jorge Guamán Rumipungo ayllu llaktapimi karka. Ayllukunaka ñankuna wakllirishpa katin nishpami riksichirka. Chaymanta mashi pushaka may kushki tiyakpika kay watallati llankashpa katishun nishpami rimarka. Rikusha kay presupuesto imashinami ashtawanka allichini. Si kullki tiyakpi, si pushak kullkita kachakpi, kunan kay watallati tukuchishun mashikuna. Kunan kay watallati uran maste kachin empates tukuchishun mashikuna. Si kullki mana tiyakpika kutin asha paciencia charipankichik 2017 churasha mashikuna. Kullkita kichushkakajuni, mana kullkita tukuyta kachanakun, mana kullkita tukuy kachashkawanka obrakunawan kullki illak illak kawsakuni mashikuna. Chaymanta asha paciencia charipankichik, pero yuyaripani kaypi ña yuyin rikush ripani, sumak ñan sakirishkakajun y chaytaka ashtawan pachaka tukuchina tukun. Pani María Tipantuña, kay mañaykunata rurankapakmi mashi pushakta kayman kayachishkanchik nishpami rimarka. Bueno, kaypi ñukanchik llakikunata charinchik kashna, ñukanchik ñanwakuna mana parejashka kan, washa mana comuna Cachi Altomanta rikukpi ashka llaki dañado kan, chaymanta ñukanchik ashawa tukuchina tiyakpi chaywata quizás tukuchinka nishpa ñukanchik kay mashi Jorgewata nipajanchik mashiku. Shinallatik mashi prefecto uchilla ayllu llakta Cachi Altokunapipash 60 bancakunatami sakirka. Paypak pankakunawanmi llankanchik nishpami rimarka. Aquí hay una organización de mujeres, las mismas que requieren el apoyo nuestro. Queremos aportar con nuestras sillas que ellas necesitan. Este no es el aporte institucional, esto es aporte personal mío. Siempre lo hago con todo el cariño, por lo menos algo se comparte con la gente que necesita. Como quisiera ayudar muchas cosas, la situación es dura, no es nada fácil, pero lo hago en la manera de mis posibilidades y aquí le estamos apoyando para la organización de mujeres aquí en la comunidad de Cachi Alto. ¿Cuántas sillas son, señor prefecto, y cuál es el beneficio que van a dar las mismas? No, pues esto servirá para que ellas sienten, trabajen, estén en talleres, estén en los eventos, reuniones. Aquí hay alrededor de 120, 130 compañeras que están organizadas, así que están trabajando en algunos proyectos. Esto servirá mucho, 60 sillas vengo a dejarle y espero que eso sirva. Pueden necesitar más, pero yo he dicho, poco a poco puedo ir haciendo también en beneficio de la gente que tanto esperanza tiene. Lo apoyamos con todo lo que podamos hacer de manera coordinada y organizada. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. El Ministerio del Ambiente, teniendo presente que el uso de la tecnología ayuda en la simplificación de procesos, optimiza el módulo de regularización ambiental. Antes, para el trámite de una licencia, la documentación entregada se ponía a consideración de varios criterios técnicos. Para otorgar un certificado de intersección, el problema más grave era la dilatación de tiempos y la revisión y entrega de los certificados. Ahora, con la certificación automática implementada, existen formularios sistematizados, donde la información facilitada por el usuario genera de manera automática el certificado de intersección. Para obtener de manera automática su certificación, basta con registrar sus datos por internet, ingresando al portal suyaambiente.gob.ec, en la pestaña Regularización Ambiental, Categorización Ambiental Nacional. Para la creación de un nuevo usuario, debe registrarse todos los datos incluidos en el formulario, considerando si es persona natural o jurídica. Con el usuario y clave asignada, usted procederá a registrar un nuevo proyecto. En el campo de usuario, usted ingresará el número de cédula o RUC y la contraseña. Para registrar un nuevo proyecto, escogemos calidad ambiental, regularización ambiental, nuevo proyecto. Debe llenar todos los campos indicados en el formulario, escogiendo la actividad económica a realizarse e incluyendo las coordenadas de ubicación del proyecto. De manera automática, se genera el certificado de intersección y obedece a los datos proporcionados por el usuario. Trabajamos para mejorar nuestros servicios y generar un Ecuador cada día más verde. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Tukuy suyu llaktakunapi ñukanchik sumak kawsay pachamanta charirkanchikmi. Kunan pachakunapika chikan chikan marka suyukunapi ñukanchik kawsay pachamamapash wakllirishpami katimushka. Chaymanta ama llakichishpa katinkapak Ecuador mama llaktapi shukti suyu markakunapi cada 5 de junio raymi killa punchakuna ñukanchik kawsay pachamamata yuyarinchikmi. Chaymanta Prefectura Marka Kamachikmanta, a través de la Dirección de Ambiente ukumanta, lunes 6 de junio Raymi killa, chikan chikan llankay tantanakuykunata paktachirkami. Kay llankay tantanakuymanta markapak apuk mashi Jorge Guamán inaugurashpa sakirkami. Shinallatik ingeniero Vladimir Ortiz, cambios climáticos iñukunamanta kashnashinami riksichirka. De acuerdo a una simple división, cada familia de Cotopaxi tendría un carro, sea este nuevito, sea viejo o algo parecido. Entonces, si ustedes pueden ver, los niveles de contaminación son altos. Los niveles de emisión de gases de efecto invernadero son altos, mientras que del 100, tan solo el 40% ahora tiene vegetación natural. Páramos, bosques nublados, que son quienes nos ayudan a fijar el carbón. Tukuchinkapaka kay yachana wasikunamanta yachakukuna, tukuy ñusta wawakuna, kuytsa warmikunapash reciclashka churanawakunami yalirka. Kaypipash karkami Centro Educativo Bolivariano Ramón Barba Naranjo, Victoria Vasco Nescubi, 11 de noviembre, Universidad Técnica de Cotopaxi, Universidad de las Fuerzas Armadas, ESPI y EPAGAL wasikunamanta. Chaymanta jurado calificador akllakunapash maykan alli churarishkakunata rikushpa mishachirkakunami. Pani Yadira Michelle Guaragua ESPI yachana wasimanta misharkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Cotopaxi marka kamachik ukumanta yuyaykuna, Pachamamawan tukuykuna alli kawsayta charinkapakmi yalinkuna, ñukanchik shamuk wawakunaman sumak Pachamamata sakinkapak. Kay yuyaykunawan yalishka lunes 6 de junio punchakunapi, Dirección de Ambiente pushak mashikuna, Feria Ambiental kunatapash usharkakunami, kaykunapika instituciones públicas, privadas, yachana wasimanta imashina materiales reciclados kunawanpash ushanakunatami riksichirka. Kaykunapika llankarkami yachana wasi 11 de noviembre, Bolivariano, BBC, RBN, Universidad Técnica de Cotopaxi y ESPE, Sedal y Holcim, kaykunami riksichirka sumak llankaykunata. Chaymanta jurado calificador akllarkami maykan sumak materiales reciclados kunawan llankashkakunata. Mashi prefecto Jorge Guamán Coronel yupaycharkami sumak llankaykunata ushashkamanta, ashtawan Pachamamata allichishpa katinkapak kashnashinami riksichirka. Y esta iniciativa lo hacemos por primera vez como responsabilidad social. Más allá de que podamos construir la carretera, los edificios, podemos construir el agua, pero en el ambiente. A veces algunos espacios están subutilizados. El ser humano quiere vivir de otra manera, pero no encuentra el hábitat. No será suficiente, pero creo que con algo tenemos que empezar. Gracias a cada uno de los amigos que vienen a exponer, las empresas privadas con su responsabilidad social, las comunidades con su responsabilidad que tenemos que asumir en el cuidado del páramo para garantizar el agua dulce. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Ecuador mama llaktapi Costa y Sierra, Chiri y Kunuk markakunapi 60% kawsay pacha wakllirishpami rikurin. Chaymanta 63% ayllukunaka kutishuk marka suyukunaman llukshirishkami. 25% urku allpakuna, tukuy uchilla yurakuna, wiwakuna chinkarishpa katishka. Kutin 3.9% allpakuna sierra markakunapi urmashpa wakllirishpa katinkunami. Shinallatik 70% kay cuencas hidrográficas hatun yakukuna costa kunuk marka llaktakunapi mana alli kashkachu, ashtawan wakllirishpa mapa yakukuna llakichishpami katishka. Kay llakikunata rikushpa prefectura marka kamachikmanta chikan chikan urkukunapi yurakunata tarpushpa llankashkakunami. Pachamamapak puncha kakpi urkukunapi yurakunata tarpunkapak convidarkami chikan chikan ayllu llaktakunaman. Kay terminal terrestre, Plaza El Salto, Parque Vicente León, Plaza San Agustín de Latacunga kiti pampakunapi kay convidaykunamanta kallarirkami chunka pacha tutamanta. Ashtawan 2000 plantas nativas, ishkay waranka yurakunatami chikan chikan ayllu llaktakunaman convidarka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Shinallatik Prefectura Marka Kamachikmanta septiembre de 2015 watamanta competencia ambiental llankaykunawan llankashpa shamunmi chikan chikan obras proyectos kamachik llankaykunamanta. Tukuy ayllukuna kay iñukunata riksichun yachachun yalishka punchapi La Maná kitipi talleres de capacitación yachaykunata yalirkami. Una buena acogida a estas invitaciones que hemos realizado para poderles capacitar y enseñarles, pues son un proceso que lo pueden realizar ellos mismos para evitar pues que tengan también estafas y más que todo darles a conocer que las tasas ambientales que estamos cobrando por estos registros no son impuestas por el Consejo Provincial, por el GAD provincial, sino que ya es de acuerdo a la competencia que se asumió el GAD desde el 4 de septiembre del 2015, en que nos asumimos la competencia, pues estamos asumiendo con todo este cobro de tasas y todo lo que ya fue impuesto por el gobierno a través del Ministerio del Ambiente. Marka kamachikmanta, llankashkakunamanta kay kamallami riksichishpa katishkanchik. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.